Dam maw Zomi, ZNTV pan hong muak ing, kei ka min Lia Man Khat Lun Khat Nu hi. Tuni kong tangko ding thu pen Zomi tampi i tenna Kawlpi khua sungah ZYA Myanmar pawlpi vaihawmna tawh Zomi Community Development Center, ZCDC leitang acre 20 zawh nading mapanna ah US gam sung pan ZNTV in tanu semin sumkaikhopna kinei in, tuni ciang mimal biakna pawlpi le kipawlna a kigawmin 81 in ma hong pangkhawm khin uh a, a sumin dollar 12,500 kingah ta hi. Sum ngahna teng a beisa a tangkona kong neih zawh uh hong kipia beh tuni zingkha May 25 ni ciang hong lut thak teng update na hong bawl ning. 61, Zogam Tuimang khuami US gam Tennessee State Nashville khuapi ah teng Pa Thang Do Khupte innkuan in dollar 100. 62, US gam Ohio State Columbus khuapi bulphuh kaptel numei kipawlna USA pan dollar 100. 63, Zogam Tuithang khuami US gam Tennessee State Nashville khuapi ah teng Pa Zam Khan Tuangte innkuan in dollar 100. 64, Zogam Malsuangzang khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi ah teng Pa Thawng Khan Thang Pa Khante innkuan in dollar 100. 65, Zogam Thalmua khuami US gam Tennessee State Nashville khuapi ah teng Pa Tun Sian Tangte innkuan in dollar 100. 66, US gam Texas State Austin khuapi ah teng Pa Pau Than Sum, AL Zomi Sushi te innkuan in dollar 100. 67, Zogam Tamu khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi ah teng Pa Lai Zum Kampute innkuan in dollar 100. 68, US gam Michigan State Lansing khuapi bulphuh Zomi minam kipawlkhopna Zomi innkuan Lansing kipawlna pan 100. 69, Zogam Muizaw khuami Tedim khuapi pan US gam Georgia State Atlanta khuapi ah teng Pa Thang Cin Lian te innkuan in dollar 200. 70, US gam bulphuh Muallum innkuan USA kipawlna pan dollar 200. 71, US gam bulphuh Gawngmual innkuan USA kipawlna in dollar 200. 72, Zogam Heilei khuami USA gam Oklahoma State Tulsa khuapi ah teng Pa Pau Za Sing te innkuan in dollar 100. 73, USA gam Texas State Fort Worth khuapi bulphuh Zomi innkuan Fort Worth kipawlna pan dollar 200. 74, Zogam Suanghoih khuami Kawlpi pan US gam Florida State Miami Beach a teng Tang Vum Thei Tuang in dollar 100. 75, Zogam Thalmua khuami Kawlpi pan US gam Tennessee State Nashville khuapi ah teng Pa Matthew Suan Za Cin, Suan Cin te innkuan in 100. 76, Zogam Haupi khuami Sing Unau pan US gam California State San Francisco khuapi ah teng Pa Nang Khan Cin te innkuan in dollar 200. 77, USA bulphuh Zonu Tongluan USA kipawlna Columbus le Nashville pan dollar 200. 78, Zogam Tuitum khua pan US gam North Dakota State Watford City ah teng Pa Kham Khan Mang, Mang Sian te innkuan in dollar 100. 79, Zogam Tedim khuapi Sakol Lam veng pan US gam Illinois State Moline khuapi ah teng Tang Pum Lam Mung Sumpi in dollar 100. 80, Zogam Lophei khua pan US gam Illinois State Moline khuapi ah teng Pa Lian Cin Hau Pa Kawite innkuan in dollar 100. 81, US gam bulphuh Thang Nuai innkuan USA kipawlna pan dollar 100 cih bangin ma nong pankhop manun ZNTV panin lungdamna lianpi kong ko uh hi. US gam sung pan ma a pangkhawm nuam peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian phone Viber number 7162285071 le Facebook Sawm Lian Zamnu Naulak tawh thu kiza in kipia thei den ding hi. I mapankhopnate thangahhuai le lungkimhuai mahmah hi. US gam sunga teng Zomi a kuamah peuh thasan in ma a pangkhawm ciat dingin ZNTV panin muanna lianpi tawh kong zawn uh hi. Tuni ZCDC sum ngahna vai update na hizah hong nei hi ning. Mailamah a hun zui-in update na hong bawl toto lai nung. A tawntunga ZNTV hong en a hong ngaihsak den ka Zomipih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Man Khat Lun Khat Nu hi.